Eisteddwch os gwelwch yn dda, gobeithio. Da ni am croesawu chi sydd yma'n hyd yn hapel seilo heno, ac hefyd wrth gwrs am groesawu'r rhai sydd yn ymuno â ni ar y Zoom yn ffrithiol. A dwi'n gobeithio y bydd yna gyfle i rhai o'ch chi sydd adra hyn yma ymuno hefo'n gwasanaeth ni, bydd yn unig wrth gwrando ar y bregath ac ar y choffâd. Ond os oes gennych chi ryw elfennau adra, efallai byddwch chi'n teimlo y gallwch ymuno hefo ni sydd yma yn bresennol yn y cymyn. Gyfeillion gadewch i ni fod yn ymwybodol yn bod ni yn mhob man ym mhresenoldeb y byw, a bod ni'n unau wrth ymgynnull dan ei wahoddiad ef wrth y bwrdd heno ddeimlo i bendith yn agos at bob yr un ohono. Gadewch i ni felly droi at yr emyn gyntaf yn y gwasanaeth. Istewch, ond mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron, yw'n dwfn, barchedig fawr. Di bechod i'w efe, lle saib, mae'n sanctaidd le. Istewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw a chemyn ymlaen. Mae'r darlleniad yn dod o llythyr Paul at yr Rhufeinied, y pennod gyntaf, yr adnodau 8 i 17. Yn gyntaf oll, yr wyf yn diolch i'm Duw, trwy Iesu Grist amdanoch chi oll.
Oherwydd y mae'r sôn am eich ffydd yn cerdded drwy'r holl byd. Y mae Duw yn dyst i mi. Y Duw y mae fy ysbryd yn ei wasanaethu yn efengil ei fab. Wrth i baid y byddaf bob amser yn eich galw. I gof yn fy gweddiau, wrth ofyn ganddo, os dyna'r ewyllus, a gaf i yn awr o'r diwedd, rhwsut neu gilydd, swydd hynt i ddod atoch. Oherwydd y mae hiraeth arnaf am eich gweld. Mwyn eich cysgeiddi a rhyw ddawn ysbrydol i'ch cadarnhau. Neu yn hytrach, os gaf esbonio, i mi yn eich gymdeithas gael fy nghalangogi ynghyd â chwi trwy'r ffydd sy'n cyffredin i'r naill a'r llall ohonom. Yr wyf am eich wybod, fy mrodyr, i mi fwriadu lawer gwaith ddod atoch, mwyn cael peth ffwyth yn eich pyth chwi, fel y cefais ymhlith, y heliw o'r genhedloedd, ond hyd yma yr wyf wedi fy rwystro. Groegiad y barbariad deithawmato ac anoethion. Yr wyf dan rwymedigaeth iddynt oll. A dyma'r rheswm dod i mor eiddgar i bregethu'r efengil i'ch chwesain sydd yn Rhufain. Nid oes arnaf gywilydd o'r efengil, oherwydd gallu Duw yw hi, ar waith iechawdwriaeth i bob un sy'n credu, yr iddew yn gyntaf a hefyd y groegwr. Ynddi hi y datdyddwyr cyfiawnder Duw, a hynny trwy ffydd o'r dechrau i'r diwedd. Fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Gai ofyn fendith ar y darlleniad a'r grandawiad o'i air sanctaidd. Amen. Yn rhaid sy'n nawr y gweithio y di gwachodd y paredig ddwythor Ewen Richards i ddod ymlaen i pregetio'r gair. Barchus lywydd y gymanfa, a chyfeillion oll braint i mi heno ydy cael deud gael fel hyn cyn y cymyn a'r Choffâd. A dwi am ganolbwyntio ar benod gyntaf llythyr Paul at yr Rhufeiniaid. A'r adran yna yn y benod lle mae Paul yn mynegu ddiolchgarwch am yr eglwys yn Rhufain, yn pwysleisio ei ddymuniad am gymdeithas a'r credinwyr yno, ac yn rhoi llais i'w ddihead am weld ei cenhadaeth hwy yn llwyddo, yr un fath â cenhadaeth yr eglwys ym mhob man arall. Ac fel y cofiwch chi yn dilyn yr adran yna, da ni'n cael heiriad Paul oherwydd medda Paul am yr efengil, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith iechawdwriaeth. Yn pwysleisio nad oedd ganddo fo gwilydd ohoni hi oherwydd hynny, i bod hi'n iechawdwriaeth i bob un sy'n credu yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y Groegiaid. A mae'r adnod yna yn dilyn ymlaen at yr adnodau hynny da ni'n gysylltu â Martin Luther ac ar diwygiad Protestanaidd
yn ddihyd datguddu'r cyfiawnder Duw. A hynny trwy ffydd o'r dechrau i'w diwedd, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn ac aeth Dduw. Ond dwi am aros efo rhan gyntaf adran. Hefo'r rhan yna lle mae Paul yn dymuno cael dod i'r Rufain, lle mae yn y lle cyntaf yn diolch am yr eglwys, yn dymuno dod i gwmni y credinwyr ac yn dyhau am weld y genhadaeth yn llwyddo. Y wathod Denzil Morgan yng nghyfrol goffa diweddar athro Euros Wyn Jones, sy'n dyfynnu'r diwynydd diwygiedig J.J. von Almen, sy'n dweud yn bod ni wrth nesau at fwrdd y Cymun yn closio at galon yr Efengil. A'r bywyd y mae'r Efengil yn ei greu yn yr eglwys. Yma, medda von Almen, yma mae holl elfennau Efengil rywfodd yn y pair. A mae'n weddus iawn felly ni mewn cymanfa gyffredinol i ddod at y bwrdd. A hynny eleni dan amgylchiadau na welwyd i tebyg erioed o'r blaen. Ers 19 mis mae'r eglwys wedi bod anwarchau oherwydd y pandemig. Mae'n amryw o eglwysi nad ydyn nhw wedi agor i drysau ers mis Mawrth 2019. Mae yna eraill sydd wedi ymdrechu i wneud pob dim i geisio cadw'r addoliad a'r genhadaeth i fynd. Ond mae yna eraill hefyd wedi cau yn y cyfamser. A da ni'n dod heno i Oedfa, Gymun a Choffâd yn yr amgylchiadau yna ac yn dod ac yn cael yn hatgoffa mewn apostol Paul oedd yn breuddwydio am gael mynd i'r Rufain ac sy'n rhoi diolch am yr eglwys yno. Da ni heno yn rhoi diolch am yr eglwys. Eglwys Rufain, medda Paul, a roedd sôn am ei ffydd hi yn cerdded drwy'r holl byd. Ond fel y pwysleisiodd Karl Barth yn ei esboniad ar y Rhufeiniaid, nid diolch yma Paul am genhadaeth yr eglwys fel y cyfryw yn y lle cyntaf. Ni diolch am ddewrder y haelodau chwaith, ni diolch am eu hymroddiad nhw yn y gwaith, ni diolch am eu dyfal barhad nhw. Ond diolch yn syml fod yr eglwys yn bod oherwydd yma Paul yn gweld canlyniadau o'r atgyfodiad. Mae o'n sylweddoli fod yr ysbryd a'r waith yn y byd, mae o'n gweld rhywbeth yn cyniwair o'r newydd. A mae ddiolch o meddag Bart am hynny yn anad dim byd arall. A chyflaniad mawr Bart o dweud wrtha ni gredinwyr nad y ni sydd yn y canol. Na, medda fo, Duw sydd yn y canol. Duw sydd yn cyfri, Duw sydd yn gweithredu. A da ni'n dod at y sacrament heno. A da ni'n dod i wyddefo Duw, y Duw sydd bob amser yn gweithio. Mi glwys iawn wneidog yn ddiweddar. Wneidog yn ceisio anghymeradwyo arfar oedd wedi llithro i mewn i fywyd i gynulleidfa. Ac efallai byddwch chi'n dweud oedd o ddim yn arfal drwg fel y cyfryw. Ond oedd pobl al y Sul meddwl wedi dechrau mynd i gylodwylo i gymeradwyo yr organydd. Gylodwylo i gymeradwyo yr organydd al y Sul, dim byd yn bod al hynny, medda pobl. Pob dim yn iawn, mae'r organydd yn haeddu parch a chymeradwyaeth wrth gwrs i fod o awgwneidog yn cytuno â hynny, ond mewn oedfa, medda fo, mewn gwasanaeth, mewn addoliad, Duw wedi'r canolbwynt, y clod y mawl, y parch a'r bri, fo byth i enw'n harglwydd ni, diau bod na ddigon o broblemau chi yn yr eglwys yn Rhufain. Fel oedd yng Nghorinth ac Ephesus a Philippi a holl gynulleidfaoedd eraill yr eglwys fora. Ond ar yr un pryd, mi ganfyddodd Paul yn ddyn o Dduw ar waith. Mi ganfyddodd o ar hyn da ni'n ei ganfod beth ni ond yn edrych yn fanylach. Y syndod hwnnw
fod Duw yn parhau i weithio hyd yn oed yn dyddiau ni. Fu yna rioed gyfnod pryd y bu eglwysi'r cyfundeb gofleidio dulliau newydd o gysylltu ag addoli mewn modd mol barod. A dwi'n gobeithio fod yr hen goel yma, araf ydy'r hen gorff i symud, fod yr hen goel honno wedi llwyddi ddymu bellach. Mi fyddwn ni'n y man heno yn coffáu rhai a roddodd wasanaeth yn wir oes o wasanaeth i'r cyfundeb. A mi fyddwn ni'n diolch i Dduw am ei dawn a'i hymroddiad nhw. Mi fydd na hiraeth bydd, mi fydd na atgofio melys, mi fyddwn ni'n rhyfeddu ac yn synu at bethau a gyflawnodd sawl un. Ond yn fwy na dim byd arall, wrth goffáu, mi fyddwn ni'n diolch i Dduw am ddefnyddio y cyfeillion yma. Am i lefengil droi yn eu profiad nhw yn allu Dduw ar lais eliachawdwliaeth i bob un sydd yn credu. Ac wrth ddod at y bwrdd, mi fyddwn ni'na fel Paul yn diolch am yr efengil. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd, yr efengil sydd yn creu yr eglwys, yn ysbrydoli'r credinwyr, yn rhoi argyhoeddiad i bobl yr arglwydd. Yr apostol Paul a'i orygon ar Rufain yn diolch am yr eglwys i bod hi'n bod. Ond nid yn unig diolch nath Paul. Na, roedd o hefyd yn dymuno bod yna, dymuno bod yn y cwmni, dymuno bod ymhlith y credinwyr. A da ni'n cael cipolwg al fywyd apostol, al tyndra, oedden ni ddyletswydda fo ddydd i ddydd. Cymaint i'w gyflawni, cymaint i'w wneud, a teimlo rhywfodd y gofynion yn drwm, isio bod yn Rhufain, ac eto amgylchiadau ni rwystro, isio bod ymhlith y credinwyr yno, ond dyletswydda ni gadw draw. Groegiaid a balbariaid, doethion ac anoethion, da chi'n cofio? Y wyfdan lwymedigau hydyn toll. A dyma'r rheswm y mod i modd eiddgar i bregethu'r efengil i chwithau yn Rhufain. Go bryn bod na'r un apostol wedi bod yn o'i blaen o. Eglwys o genedl ddynion oedd yn Rhufain. Ond mae Paul yn ofalus wrth dweud fod o yn dymuno dod atyn nhw, i beidio hoel argraff i fod o'n dod i oryw chlywodraethu ar ei bywyd, neu i gynnig iddyn nhw rhyw fendithion, allan nhw ddim i cael yr un ffordd arall. Na, medda Paul, gyda'n gilydd y cawn ni'r fendis, calonogi'n gilydd y dilnod, ac yn hyd y gwelwn ni lwyddiant. Yn ei ddaflith ardderchog gyhoeddwyd y llynad, y ddaflith Davies, mae'r cyn-dlifathro John Sidney Williams yn rhoi pennod i drafod yr eglwys yn ei wynyddiaeth Paul. Ac mewn cychwyn gyda'r gosodiad, na allwch chi fod yn Gristion ar eich pen eich hun. Na corffoledig a chymunedol, medda fo, ydy'r berthynas rhwng y credinwyr a Christ. Allwch chi ddim bod mewn perthynas â Christ heb bod mewn perthynas a'ch cyd-Gristnogion, mae perthynas bersonol ydy hi. Nid perthynas rhwng un ac un mohoni hi hynny. A mae Paul yn cynnwys pawb yn y berthynas honno. Mae'r gymdeithas medda fo'n hanfodol. Mae'r gymdeithas fel y gwyddon ni yn cynnwys pobl gyfarwydd da ni'n ei hadnabod. Pobl ddiarth nad yda ni ddim eto wedi cyfarfod. A'r sylfaen i gymdeithas yr eglwys ydi Iesu Grist ei hun. Ymlyniad y credinwyr wrth yr efengil, a'i amryniad nhw wrth fab Duw sy'n creu y gymdeithas da ni'n ei phrofi yn yr eglwys.
A dyna, roedd John Oxenham yn ceisio ei fynegu yn ei emyn adnabyddus. Emyn gyfieithwyd gan William Morris, yng Nghrist ei hun cyferfydd pawb o bedwar ban y byd. Mae'r saint yn un yng Nghrist yn awr, drwy'r ddeiar fawr i gyd. Ond wrth fwrdd y Gymun, mae'n rhaid deud mwy na hynny hefyd. Mae'n rhaid ceisio, pwysleisio, mae nodweddion y berthynas, y diaddoliad a gwasanaeth. A'n perygl ni'n aml ydi meddwl y gallwn ni gael perthynas hyd braich a Christ a'i eglwys. Mi ges i alwad ffôn rai wythnosa'n ôl. Galwad ffôn gan blaenol, nid blaenol o ofalaeth na blaenol o heneddiaeth. Ond blaenol oedd yn awyddus i fi drio'i helpu o a mi fod o yn gofidio am yr achos, gofidio am yr adeiladau'n arbennig, poeni be oedd yn mynd i ddigwydd yn ystod y wythnosau nesaf ac isio ysgrifennydd y sasiwn drio helpu. A mi gododd y ffôn i fynegu wrtha i fod o'n gweithredu ac yn ffonio ar ran i gyd aelodau. Y bobl oedd yn y capal, nhw oedd al i feddwl o. Ac isio sicrhau dyfodol y achos oedd o. Ond mi ddwedodd ar yr un gwynt nad oedd o'n bersonol ddim di bod mewn Oedfa ers blynyddoedd. A rhywfodd rhoi fus yn ddial wybod bron ar hanner y broblem. Wrth fwrdd y Gymun mae'r credinwyr yn dod ynghyd i gysylltiad â'i gilydd ac i gysylltiad â Christ. Weithiau mewn Oedfa Gymun mi fyddwn ni'n ledio emyn cyfieithiad y diweddar Glyndŵr Williams o gan Afro-Americanaidd Torwn Fara ar ein gliniau yn gytun. Dych chi'n gyfarwydd â hi. Torwn Fara ar ein gliniau yn gytun. Torwn Fara ar ein gliniau yn gytun a phan roedd yn gliniau lawr gan wynebu haul y wawr. O ddew, bydd drigarog wrth i fi. Hen gan Afro-Americanaidd ac yn haddodiad Methodistaidd America, maen nhw'n canu'r geiriau wrth i'r gynulleidfa godi a pharatoi i ddod i nôl y Gymun a'i dderbyn o al ei gliniau, Torwn Fara ar yn gliniau yn gytun. Ond mae yna bedwerydd pennill i'w gan, a mae'r pedwerydd pennill yn cyfeirio nid at yr amgylchiadau presennol, ond at yr hyn sydd yn y dyfodol, y tu draw i'w oedfa neilltuol, y tu draw i'w achlysul penodol, y tu draw i'w profiad presennol. A meddwl pedwerydd pennill, we will pray together on that day. Mi fyddwn ni'n gweddio hefo'n gilydd y diwrnod hwnnw. Ac ydyn ni fel Cymru yn adnabod y sentiment yna, da ni'n adnabod y dehead yna, da ni'n adnabod y gwirionedd yna. Mae o wedi fynegu sawl waith yn gwydd ni ac yn traddodiad ni. Ac oni John Thomas Rhyadl Gwy sy'n gwneud hynny ora. Ac yna gwyn fy myd, tu draw i'w byd a'r bedd. Cafyno fyw dan foli o hyd mewn hawddfyd hef, yng nghwmni'r nefol oen heb sôn am bechod mwy, ond canu am ei ddirafawr boen, byth gyda hwy yng Nghrist medda Paul. Dyna heno sy'n gwneud yn cymundeb ni'n ystyddron, a'n Choffâd ni'n berthnasol. Yn Iesu Grist ein harglwydd, nid ar wahân, ond hefo'n gilydd. Ac ynddo fo. Ac ynddo fo ac yn ei enw o. A dwy gymorth o, a gallwn ni roi yr efengyl ar gerdded hefyd. Mae'n amlwg o'r benod hon, mae dehead mawl Paul yn gweld y genhadaeth yn Rhufain a phob eglwys arall yn llwyddo. Ac elddo fo ddymuno bod yn rhan o'r cwmni, iddo fo ddiolch am yr eglwys. Mae o'n edrych ar yr un pryd tua'r dyfodol ac isio gweld llwyddiant yn y gwaith. Mwyn cael peth ffrwyth yn eich pryd chwi fel y cefais ymhlith o'r heliw o cenhedlaeth.
Byddwn ni'n dweud ar y cychwyn bod ni mewn cyfnod anodd, cyfnod na welwyd i debyg, cyfnod heriol. Da ni wedi cael colledion mawr, da ni wedi cael cyfleoedd mawr hefyd, a da ni'n wynebu'r dyfodol gyda'n gilydd. Ond mae angen mwy na chyfle, a mae angen mwy na dulliau ymalferol o genhadu a phregesu a chyhoeddi. Mae angen argyhoeddiad yn ogystal, argyhoeddiad sy'n creu deheuad yn ein calon ni am weld y gwaith yn llwyddo. A weithiau, fel y gwyddoch chi'n iawn, mae dal gafal ar yr argyhoeddiad yn anodd. Bythefnos yn ôl, mi wylsoch chi ar y cyfryngau, ar bob rhaglen newyddion, y sôn am yr ymosodiadau ar Efrog Newydd, 9/11, 20 mlynedd yn ôl. Un a ddaliwyd yn y danchwa honno oedd y cyn archesgob Cael Gaint, Rowan Williams, oedd al y pryd yn archesgob Cymru. Fe daliwyd o mewn adeilad nepell o Wall Street yn ystod yr ymosodiad hwnnw. A mi fydd o fo ei gyfeillio'n ffoi, tŵl mwg al baw al llanast pan oedd y dwail dŵr yn disgyn. A dranoes, mi ofynodd peilot awyren iddo fo ar hap Palestryd. Lle oedd Duw ddoe yn ystod yr ymosodiad hwnnw? Lle oedd Duw yn y danchwa honno? Lle oedd Duw, medda fo, wrth yr archesgob? A Rowan Williams yn atab ac yn dweud, mae Duw yn ddiwerth mewn sefyllfaoedd felly. Mae Duw yn ddiwerth mewn sefyllfaoedd felly. Ar raglen PM a Radio 4, 20 mlynedd yn ddiweddarach. Mae Simon Jack yn gofyn i Rowan Williams, be ddech chi'n feddwl? Be ddech chi'n feddwl o, medda fo? Dyma dwi'n ni'n feddwl, allwch chi ddim disgwyl i Duw ymyrryd ar amrantiad mewn trasiedi felly. Os felly, medda Simon Jack, lle oedd Duw, lle mae Duw? A Rowan Williams yn atab, roedd Duw, medda fo, newlder yr achubwyr. Roedd Duw yn negeseuon cariadus, y bobl hynny anfonodd air i'w teuluoedd a'n hwtha'n wynebu marwolaeth. Roedd Duw, medda fo, yng nghanol y cyfan. Duw, medda Rowan Williams, ydi'r angor sy'n galluogi pobl i weithredu ac i fyw mewn modd arbennig. Ar hyn oedd Rowan Williams yn ceisio ei gyfleu. Oedd yr argyhoeddiad a ni i gyd yn aml yn gorfod ymestyn amdano fo. Yr argyhoeddiad fod Duw yn y canol, i fod o ar waith. Na, nid yn ymyrryd yn uniongyrchol medda'r archesgob yn y drasiedi arbennig yma, neu'r drasiedi arbennig arall. Ac eto'n ddealladwy i'w bobl, ac yn ystyddron yn ei fyd. A maen nhw'n dweud am Rowan Williams, sydd wedi gwneud mwy na neb drwy weinidogaeth ei ysgol Higtod, i wneud Cristnogaeth yn gredadwy a chyffroes mewn byd seciwlar. A mae'n bwysig iawn i'r eglwys yn ei chenhadaeth felly, i sylweddoli fod cyfathrebu'r ffydd yn golygu mwy na gweiddi, fod cyfathrebu'r ffydd yn golygu dweud neges eglur mewn modd dealladwy fel fod pobl yn gwrando. A da ni'n gwybod am Rowan Williams. Nid yn unig am ei ysgol Higtod rhyfeddol o, ond hefyd am ei ddefosiwn o ac am ei bwyslais o ar fyfyrdod ac ar y sacrament. Ac os ydyn ni fel yr apostol Paul yn dyhau am weld y genhadaeth yn llwyddo, fe fydd yn rhaid i ni na hefyd geisio gwarchod yr argyhoeddiad, ceisio o'i ystyr i eiriau'n ffydd, ceisio dweud yn ddeallus wrth y byd, yr hyn sydd dal yn meddwl ac yn ein calon ni. Mi allwn ni siarad ar byd mewn iaith y mewn i ddeall.
A mi ddyla ni galanogi'n hunan fel eglwys a geiriau'r ffydd sydd yn calon ac yn meddwl. Dyw, medda Rowan Williams, ydy'r angor. Mi allaf o fod wedi defnyddio un o lu o ddelweddau eraill o'r Testament Newydd. Dyw y graig, dyw y gongolfaen, dyw y lamddiffynfa, dyw y gair, dyw y noddfa, dyw y tŵr. Dyw y sylfaen, bydda Pantec Helen. Dyw y sylfaen, ac bod y sylfaen yn aml yn guddiedig, da ni gyd yn dibynnu ar y sylfaen, ar hon da ni'n sefyll. Dyw y sylfaen, da ni'n cael cipolwg ar y sylfaen yn y cymyn. Da ni'n dod at y bwrdd, da nawyddion bara a gwyn, a da ni'n gweld rhywbeth nad adnabu'r byd, gweld y sylfaen. A mae Pantec Helen wedi gosod y peth yn odidog, dyma sylfaen gadarn gref drwy fy mywyd. Credu ac edrych arno ef yw fy ngwynfyd ynddo bellach drwy bob pla y gobeithia. Ac mewn rhyfel canu wna, Haleluia, mae yna bobl heno, efallai bod nhw'n teimlo bod nhw mewn rhyfel oherwydd amgylchiadau personol, oherwydd y pandemig sydd wedi'n anrheithio ni'n ystod y misoedd diwetha, oherwydd cyflwyl y byd, oherwydd bygythiad newid hinsawdd. Mae yna bob math o bethau sydd fel petan nhw'n creu'r rhyfel yn y bywyd dynol. Ond mae'r Efengil yn cynnig cysur a gobaith. A mi wydda Paul yn well na neb bod yn rhaid diolch am yr eglwys. I brofiad oedd y dymuniad o gael bod hefo'r Cristnogion a'r credinwyr. A'i freuddwyd oedd gweld y gwaith yn llwyddo, ynddo bellach drwy bob pla y gobeithia, ac mewn rhyfel canu wna. Haleluia. Boed i'r haleluia fod yn henaid ac yn calon ni heno, wrth i ni ddod at y bwrdd, mwyn ei enw. Amen. Wel, mawr ddiolch Elwyn am yr arweiniad ysbrydoledig hynny ac yn gaboledig fel bob amser. A chi wedi clywed ffôn yn annog ni i'r haleluia. Da chi wedi clywed o'n difynnu yr emyn da ni am ganu nesa. Diolch i ti yr holl alluog ddiw am yr Efengil Sanctaidd. Pan oeddym ni mewn carchar tywyllu, roes ti mo leini nefo. O aed yr hyfryd bawbraglu. Goleued y arlydan. Haleluia. Diolch yn fawr. Amen.
Diolch yn fawr, gyfeillion, na i ofyn i chi eistedd am ychydig tan y mae'r ysgrifennydd cyffredinol am ddod ymlaen a darllen Choffâd i rhai o'r cyfeillion annwyl iawn hefyd. Da ni wedi golli yn y cyfnod yma, a tri ohonynt wrth gwrs yn gynlywyddion y gymanfa gyffredinol. Diolch yn fawr. Rhywydd, dwi'n dyledus i ysgrifenyddion y taleithau am drefnu Choffâd i gynlywyddion y gymanfa gyffredinol sydd wedi marw ers i ni gyfarfod wyneb yn wyneb ddiwethaf. Un o'n breintiau ni fel enwad yw diolch i Dduw am y rhai o'n blaen ni sydd wedi eistedd yng nghader ein cymanfa ac i ni wneud hynny eleni gan ddiolch am 3 yn arbennig. Ar y 12 o Awst 2020, mi farw'r parchedig Dr Elfed ap Nefydd Roberts yn 84 oed. Fe ddechreuodd ei daith ddaearol yn 1936 ar fferm Tisa o Delwyddan. Yn fab i William Nefydd Roberts, ffermwr a gwerthwr glo, ac Elizabeth Ellen Roberts. Pan oedd Elfed yn 10 oed, bu farw ei dad, ac fe symudodd gyda'i fam a'i chwaer i'r Rhydlan. Oedd ei fam yn wraig benderfynol, ac fe fagodd ei phlant i werthfawrogi'r pethau gorau. A capel Ebenezer yn Rhydlan oedd y cartre ysbrydol. Yr hynny dan arweiniad y parchedig Owen Roberts, un yr oedd gan Elfed gryn feddwl ohono. Yn dilyn addysg yn Ysgol Bodel Wyddan a Ysgol Ramadeg Llanelwy, derbyniodd ei addysg uwch yng Ngholeg y Brifysgol Bangor, lle graddiodd mewn hanes, cyn mynd mlaen i Goleg Westminster yn Caergrawnt, lle graddiodd mewn diwinyddiaeth. Fe ordeiniwyd yn 1960, pan dderbyniodd alwad i ofalu am yr Eglwys Presbyteraidd Saesneg yn Llanelli, ynghyd â Shiloh, capel Cymraeg yn y dre. Ac un o'r capel hwnnw oedd Dilys Goff, ei wraig gyntaf, a fi farw ychydig flynyddoedd yn ôl. Symudodd yn y man i Eglwys Twr Gwyn Bangor, cyn cael ei apwyntio yn brifathro'r Coleg Diwinyddol yn Aberystwyth yn 1980 ac yn gyfarwyddwr y cwrs pastorelia gan olyddu yr athro Harry Williams. Dychwelodd i'r weinidogaeth fugeiliol yn 1997 pan dderbyniodd alwad i Capel y Groes Wrecsam. Ymddeolodd yn 2004 gan ymgymryd a bwrw golwg dros Eglwys y Berthen Dixon am nifer o flynyddoedd. Yn 2000, fe anrydeddwyd â gradd doethur mewn diwinyddiaeth gan Brifysgol Cymru am ei gyfraniad i grefydd yng Nghymru. A gwnaeth i hen goleg ar y Bryn Nef yn gymrawd anrhydedd yn 2008. Bu'n llywydd gymanfa gyffredinol yn 1991-1992. Gellir crynhoi ei gyfraniad i'r cyfundeb ac yn mir i Gymru gyfan o dan 3 pennawd. Oedd e'n bregethwr y bu galw mawr am ei wasanaeth ar hyd y blynyddoedd a hynny yn y ddwy iaith. Cyflwyno ei neges glir, gyfoes bob amser. Gallai hefyd grynhoi yr hyn yr oedd am ei drosglwyddo i wrandawyr mewn ychydig eiriau. Fel y dangosodd lawer gwaith yn ei gyfraniadau cyson i munud i feddwl ac i bwrw golwg ar Radio Cymru. Ac yna fel addysgwr, cyfrannodd ddysg a chynghorion doeth a buddiol i genedlaethau o'i fyfyrwyr. Roedd yn berson cymdeithasol a meddai ar ryw synwyr digrifwch
a hwylusodd ei ymwneud â rhai o dan i ofal. Yn ystod ei dymor fel prifathro, bu'n ddiwyd iawn gyda'r cynlluniau a addasu adeilad y coleg ar gyfer gofynion iechyd a diogelwch cyfoes. Ac yn drydydd oedd e'n awdur toreithiog, yn arbennig ym mlynyddoedd i ymddeoliad. Yn wir bu'n cyfrannu erthyglau goleuad hyd ddiwedd ei os. Dros gyfnod o 10 mlynedd, cyhoeddodd 7 cyfrol dan 9 cyhoeddiadau'r gair ar gyfer dosbarthiadau oedolion yn Ysgol Sir. Yn ogystal ar hyd ei fywyd, rhoddodd sylw arbennig mewn mynych gyhoeddiadau i addoli ar bywyd ysbrydol. Ffrwyth y diddordeb hwn oedd sawl cyfrol o weddiau ac o ddefosiwn a gwasanaethau ac a baratodd ac a olygodd. Yn debyg mae'r un mwyaf sylweddol, amser i ddiw trysorfa o weddiau hen a newydd, ymddangosodd yn 2004. Ystyllywydd cydymdeimlad ag eiddwen i briod, a fi'n fawr i gofal amdano ni flynyddoedd ola. Cydymdeimlo'n a'i blant, Jonathan ac Elen Mai. Y ddau wedi etifeddu i ddawn actio, i ddiddordeb mewn drama, a cyflwynwn y teulu i gyd yn ei hireth ar ei hôl. Ystyllywydd ar y 19 o Ragfyr 2020, collwyd yr athro John Gwynfor Jones o'n plith. Gŵr tawel a ddyfwyn, di rodres a di ymhwngar, cynnes o galon, a chyfeillgar a ganwyl gan bawb a'i adnabu. Magwydef yn Nyffryn Conwy, a hannau o deulu ffyddlon ac ymroddedig gyfrannodd yn helaeth i fywyd crefyddol a diwylliannol yr ardal yno. Werthoedd ac egwyddorion yr eilwyd a'r capel fu ei eiddo ynte ar hyd ei oes, a gwasanaethodd fyd ac eglws hyd eithaf ei allu. Wedi derbyn ei addysg yn Ysgol Ramadeg Llanrwst, aeth i astudio hanes Cymru a'r Gymraeg yng Ngholeg Prifysgol Cymru Caerdydd, lle graddiodd yn y dosbarth cyntaf. Bu wedyn yn athro, cyn i benodi yn 1964 yn ddarlithydd yn ei hen adran. Bu yno, hyd ei ymddeoliad yn 2005 gan gymeradwyo ei hun i genedlaethau o fyfyrwyr, fel athrolithgar a gofalgar. Roedd yn un o'r awdurdodau penna a mwyaf cynhyrchiol ar Gymru y cyfnod modern cynnar. A meddai ddealltwriaeth eang o hanes crefydd o ddatblygiad protestaniaeth gynnar hyd at ddiwygiad 1954-55. Bu'n frwd dros addysg drwy gyfrwng y Gymraeg yn y brifysgol, a bu'n ymchwilio a chyhoeddi yn heleth, gan fod yn barod bob amser i ddarlithio i gymdeithasau hanesyddol a diwylliannol ar nifer heleth o bynciau, a hynny eto fyth mewn modd hynaws a dirodres. Manteisiodd y cyfundeb ar ei arbenigedd a'i ysgolheictod. Bu'n olygydd y cylchgrawn hanes ers 2004, ac yr oedd ar fin cyflwyno cyfrol rhif 44 i'r wasg pan fu farw. Ef a olygodd gyfrolau 3 a 4 o hanes Methodistiaid Galwynedd Cymru, a chyflawnodd lu o gymwynasau eraill, megis i gyfrol ar hanes Henaduriaeth Dwyrain Morgannwg, her y ffydd ddoi heddiw ag yfori. Y ddwy gyfrol a olygodd yn crynhoi hanes Eglwys y Crwys, cofio i'w gobeithio ac yng ngolau ffydd. A wedyn wrth gwrs hanes yr achos yng ngofalaeth Talebont, Llwyn Gwaelw a Dolgarog. Bu'n gyfrannwr cyson ar dudalen yr goleuad a'r Treasury, erys ei gyhoeddiadau academaidd
yn gloddfa amrisiadwy i bawb sydd yn ymddiddori yn hanes crefydd a diwylliant Cymru. Yn 1975, y codwyd ef yn flaenwr, a hynny yng Nghapel Pembroke Terrace Caerdydd, ychydig cyn i'r gynulleidfa ymuno ag Eglwys y Crwys. Cymerai ei ddilyn swyddau fel blaenwr yn gwbl o ddifri. Oedd yn ffyddlon i holl gyfarfodydd yr Eglwys, i geiliau'r aelodau o dan ei ofal. Un olygydd y gadwyn, sef cylchgrawn y capel, am 20 mlynedd. Gwasanaethodd fel athro yn yr ysgol Sul, a chyfrannau yn ddoell ym mhob pwyllgor a pob trafodaeth. Byddai'n aml ar y siliau yn pregethu yn Eglwysi Cymraeg a Saesneg y De Ddwyrain, a chomisiynnwyd ef i weinyddu'r sacramentau, a gweinyddodd y cymyn yn y gymanfa gyffredinol. Bydd sy'n dod yn y byd oedd iddo gael ei godi yn llywydd Henaduriaeth Dwyrain Morgannwg, llywydd y Gymdeithasfa yn y De, ac yna llywydd y gymanfa. Derbyniodd bob swydd gyda gostyngeidrwydd, gan wasanaethu yn ddiflino gyda gurddas a rhadlonrwydd. Cofir amdano ar gyfer i fe ysgol hictod, i ysbryd hael, i ymateb parod a'i grisnogaeth ymarferol. Ni'n cofio yn gweddiau am ei wraig Enid, ac yn ei chodi hi o flaen yr arglwydd, fel ag ni'n codi hefyd Eryl, Gareth ac Eleri ynghyd â'i teuluodd yn ei profedigaeth. Llywydd ar brynhawn braf o Wanwyn Mai y 18, daeth teulu a ffrindiau y parchedig Cynwyl Williams yn ôl i ddymuniad i wasanaeth angladdol yng Nghapel Cwrt y Cadno, lle magwyd ef, a hynny ar fferm cyfagos. Bu ei rieni a dylanwad y capel ar gymdogaeth wledig ddiwylliedig yn allweddol i feithrin ei bersonoliaeth, ei ddiddordebau a'i ffydd. Bod rheolau Covid-19 wedi cyfyngu ar y nifer oedd yn bresennol i 30, daeth nifer o deuluodd ffermydd cyfagos i ben y ffordd fel arwydd o'i parch, tuag at un ohonyn nhw oedd wedi dod gytre. A ddysgwyd Cynwyl yn ysgol uwchradd Llanymddyfri, ac yna ym Mhrifysgol Aberystwyth a'r Coleg Diwinyddol Unedig yn Aberystwyth, yn graddio BA a BD. Tra'n fyfyriwr, bu'n aelod o amlwg o'r Gymdeithas Geltedd, ac yn arbennig o'r tîm siarad cyhoeddus, a fu'n fuddugol yng Ngystadleuaeth Ryngolegol Cymru. Cafodd ei ordeinio i gyflanwaith y weinidogaeth yn Sesiwn Llangeitho yn Nhachwedd 1962, gan derbyn galwad i gapel Heol y Dŵr Cyfyrddin. Ond ymhen 2 blynedd, derbyniodd alwad i gapel Mawr Dinbych, ac yn ystod y 10 mlynedd y bu yno ychwanegwyd capel Seion at yr ofalaeth. Yn 1976 yr unwyd capel Heol y Crwys a capel Pembroke Terrace Caerdydd, a derbyniodd Cynwyl alwad i ofalu am y capel unedig. Yn 1988 llwyddodd i ail-leoli cynulleidfa o Heol y Crwys i adeilad mwy addas yn Heol Richmond. Yno cafwyd cyfleusterau ac adnoddau oedd yn cynnwys theatr fechan i arwyddo ystod eang o weithgareddau i gryfhau tystiolaeth y Crwys newydd. I yn weinidog yno hyd ei ymddeoliad yn 2001. Mwy amser fel myfyriwr yn y Coleg Diwinyddol yn arwen yr addoliad yng Nghapel y Coleg, hyd y blynyddoedd wedi ei ymddeoliad, ymroddodd yn llwyr i bregethu y gair. Cyfeiriodd ei ddawn areithion, ei ysgol heictod a'i ddarllen eang i'w bregethu. Teithiodd filodd lawer o filltiroedd i bregethu ym mhob cwr o Cymru,
hyd nes y bu I weiledd ei rwystro. Er hynny, yn y crwys roedd yn wrandawr ffyddlon a cefnogol yn un gwerthfawrogol o'i gyd-wynidogion wrth iddyn nhw ddod I bregethu'r crwys. Ond iddo gysegri cymaint o amser ac egni i'w bregethu, nath o ddim esgeuluso agweddau eraill o'i wynidogaeth. Dath I ofal bugeiliol personol, cysur ydy'r ynestyn I gynhaliaeth ac anogaeth i'w bobl o bob oedran yn air da iddo fe yn y crwys. Trefnodd ac arweiniodd hefyd ymweliadau tramor I ddrama dioddefent Iesu yn Oberammergau ac wrth gwrs i'r dwyrain canol I ymweld â'r lleoliadau bywyd Iesu. Ymweliadau fi'n brofiad ysbrydol I aelodau eglwysi o'r de a'r gogledd. Oedd e'n arweinydd doeth a diogel yn ei eglwysi fel ag yn llysoedd y cyfundeb. Etholwyd yn llywydd Cymdeithasfa'r De yn 1996-1997 ac yn llywydd y Gymanfa Gyffredinol yn 1998-99. I hefyd yn lywydd Henaduriaeth Dwyrain Morgannwg ar ddiwedd y 70au. Yn y Manfa Gyffredinol Llangeitho 1985, cyflwynodd ei ddarlith debys ar Pantec Celyn ar y blaen. Bu'n awdur nifer o lyfrau yn ei plith Cwmni'r Apostolion ar gyfer plant 11 I 40 ac esboniad ar Ezekiel, Gwai a Gobeth, ac wrth gwrs I gyfrol mwyaf enwog, sef I gofiant I werthfawrogiad yn ytrach o yr archesgob Rowan Williams. Trist iawn oedd gweld afiechyd creulon yn araf amharu ar gof a gallu eithriadol un o'n gwynidogion amwylaf a mwyaf dylanwadol. So llywydd fi farw yn dywel mewn cartre gofal yn yr Rhyl, bore Sadwrn y cyntaf o Mai 2021, a hynny yng nghwmni ei briod Carol a'i ferch Elisa. Cydymdeimlwn yn fawr a hwy ynghyd â Catrin a Siriol hefyd a gweddill ei deulu. I ddiw y bor diolch. Mae gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei saintiaeth. A gan ddiolch am y coffadwriaeth arbennig yna I 3 cyn-lywydd, dwi am ofyn I chi rwan sefyll os gwelwch yn dda I ni glywed darllen yr holl rai da ni'n goffau heno ac ar ôl i'r ysgrifennydd cyffredinol wneud hynny, mi ddaw Parchedigar Green llywydd y Gymdeithasfan y Gogledd ymlaen I offram I gweddi. Llywydd o blith y gwynidogion, y parchedig Gwilym Roberts, y parchedig Bruce Nelms, y parchedig John Owen Bethesda, y parchedig Dr Elfed ap Nefydd Roberts, y parchedig Maldwyn John, y parchedig Cynwyl Williams, y parchedig Keith Hawkins, y parchedig Gilbert Evans, y parchedig Ronald Wyn Roberts, y parchedig John Davies, y parchedig Adrian Williams, y parchedig Jeffrey Barrington, y parchedig Lewis Wyn Daniel, a'r parchedig Glenys Goff Hughes. O blith y cyn-lywyddion, cyn-lywydd y Gymanfa Gyffredinol, yr athro John Gwynfor Jones, cyn-lywydd Cymdeithasfa'r Gogledd, Mr Geraint Lloyd Jones, ac Mrs Joyce Acryl, un o chwiorydd y bobl. Diolch. Gwyd, ni'n diolch I ti fod ti wedi galw pobl I ffasanaethu ar hyd yr amser. Meddwl am Abraham, arweinydd cryf,
Da ni fel hefyd am Gideon oedd yn meddwl mor isel o'n efo hun. Dau mor wahanol i'w gilydd. Yn oes y testament newydd, da ni'n diolch i ti am bobl ar ei matab i dalwad, dau gyda lawer iawn mwy o allu na'i gilydd. Yn bob un yn ceisio addoli a dy wasanaethu yn ei ffyrdd ei hunan. Dyna da ni'n neud heno, cofio pobl mor wahanol i'w gilydd. Fel da ni'n clywed rhaid yn nhw yn arweinyddion arbennig. Rhaid yn nhw, fach efo llai o dalent ac eto wedi dy wasanaethu di. A ni'n diolch i ti am wasanaeth bob un o'r pobl yma da ni wedi clywed eu henwa nhw yn ei dadwytha. Ni'n diolch i ti bod nhw wedi wasanaethu mewn gwahanol gylchoedd, gwahanol lefydd, rhai wedi aros yn un lle rhai eraill wedi symud o gwmpas. Diolch i ti bod y cyfan o'n nhw wedi dy wasanaethu di yn ei ffyrdd eu hunan yn ôl y gallu oedd ganddyn nhw. Da ni'n diolch i ti am y goffadwriaeth. Da ni'n gofyn i ti fod gyda y teuluoedd i ni sydd yn teimlo y gollad fwyaf. Rhai sydd yn galaru yn ystod y misoedd byth yma. Da ni'n diolch i ti arbydd dy fod ti'n gysur i bawb sydd mewn profedigaeth. Mola arbydd da ni'n gofyn i ti ddefnyddio ni fod yn ddilynwyr i rhai da ni wedi coffáu. Ni hefyd dy wasanaethu yn ffyddlon yn ôl y gallu wyt ti wedi rhoi i ni. Derbyn ni yn gymeradwy eith wasanaeth wrth ni geisio gogoneddu yn gwaredwr yn arglwydd Iesu Grist. Yn ei enw da ni'n gofyn y cyfan. Amen. Amen. Diolch. A mi gai ofyn i chi aros ar eich traed oherwydd da ni am droi at yr emyn nesa wrth i ni gofio y cwmwl fawr o dystion da ni wedi goffáu heno yma. Ac diolch am y rhai sydd bellach yn rhan o'r eglwys fawr yn y nefoedd. Dyma'r emyn o gariad na'n golla ni i gorffwysfa fenna i dynod sydd. Yn einioes roddais cymer hi a llawnach, glannach fydd ei chi yn deigion dwfn a fydd. Ar emyn ymlaen.
Arbennig i'r rhai sydd wedi bod yn paratoi ar yn cyferni heddiw. Ac i chitha heno yma, mi sylwch bod yr elfennau wedi ei gosod yn barod yn y seddau, dim ond am y rhai ohono ni sydd yn y tu blaen a byddai yn rhannu'r elfennau iddynt. A dwi'n gobeithio bod chitha sydd yn gwrando adre wedi medru llwyddo i ddod o hyd i ryw fath o elfennau fydd yn galluogi'r coffadwriaeth ger bwrdd y Cymun hyn yma, fod yn rhywbeth byw. Mi fydd y rhai praf ohonoch chi wedi sylwi fod yna rhywbeth anisgwyl ar y bwrdd yma heno. A dyma hi, jwg gwyn. Mae hon yn bwysig i mi. A rheswm pam ydy mi roedd hon ar y bwrdd y Cymun yn Moria Caernarfon pan ges i fy nerbyn. Y parchedig John Robert Sanwyl oedd yn gweithio'r Cymun yna. Ac yr noson honna, roedd sy'n siŵr bod Duw yn mynharu. Ac yn fan yna, dechreuo y daith i wasanaethu ef. Mae hon yn rhyfeddol. Beth fi beidio dweutha chi, mae'n arian sylwedd. Fe roddwyd i Moria Caernarfon yn 1876 pan oedd y capal yn 100 mlynedd oed. Be sy'n rhyfeddol ydy bod ti wedi cael ei tynnu allan o'r adfeilion, y tân a losgol Moria i'r llawr, union 100 mlynedd ar ôl i'r jwg yma cael ei roi i'r capal yn 1976. Pan da chi'n canu weithiau chadluniaeth mawr yn ef, chyfad i'w cofio, a dwi yn gwerthfawrogi heno, y cyfle i ddod ar arwydd yma o'n coffadwriaeth ni i'r bwrdd. Oherwydd dwi'n gobeithio bod o'n galluogi ni gyd i gofio yr union beth roedd Elwyn yn preithio yna. Y bod yn y Crist yna, sydd wedi clymu y saint ar hyd y canrifoedd, sydd yn galluogi ni yn Choffâd heno, i deimlo mor agos at y rhai sydd wedi mynd o'n blaen ni. A rhai drwy ei ryfedd ras ef, a dal i wasanaethu ef ac yn holanau hefyd. Gweision wrth goffau rhai anwyl yn y gwasanaeth yma heno. Dwi'n cael y fraint drwy'r cyflwyn yma o goffau rhai a fy'n ffyddlon i'w enw yn y dre yma am flynyddoedd. Ac oedd croesawu chi at y bwrdd yma'n Seilo. Dwi'n cael yr ymdeimlad bod y cwmwl tystio yn agos iawn eto. Gyda'r ychydig eiriau yna, gadewch i ni ddod gyda'r ei fronef. A dwi am fynd trwy'r gwasanaeth sydd yn nhrefn y gwasanaeth sydd gyda chi. A mae yna diga pan fydda ni'n eich gwahodd chi i ymuno mewn rhai o'r geiriau. Brodyr a chwiorydd yn chi, gadewch i ni wrando ar Apostol Paul yn rhoi hanes cychwyn y sacrament hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dradodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn os a byddachwyd ef gymeryd bara, ac wedi ddod diolch fe'i toro, a dweud hwn yw fy nhorf sydd ar eich mwyn chi. Gwnewch hyn côr arno. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan dweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy nwaed.
Gwnewch hyn bob tro gyfwch chi, cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfad y gwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Dywesion yma'r bwrdd hwn yn agored i bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist yn ddiwyll, ac mewn gwirionedd, ac yn ei dderbyn ef yn arglwydd ac yn waredwr. Felly yn ei enw ef eich gwahoddwn i ymuno yn y cymyn sanctaidd. Ie, dewch at fwrdd yr arglwydd, nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn wan. Dewch nid am bod dim daiomni ynoch yn rhoi hawl i chi ddod, ond am bod arnoch angen trigaredd a gras. Dewch nid am eich bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffech ei gael fwy. Dewch am iddo eich caru, a roi ei hun drosoch. Dewch i dderbyn y bara a'r gwyn yn arwyddion, o addewid o ras yng Nghaerdydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch bawb, a chymerwch ffio eich awdwriaeth. Gadewch felly i ni'n nesau mewn ffydd, ac ei gwahodd chi rwan i ymuno yn y geiriau yma. Dof at fwrdd yr arglwydd, mewn ei fuddod i wachoddiad a gorchymyn Iesu Grist, a dioddefodd a rhoi ei fywyd fy mwyn. Iddo ef rwy'n dyledus, am sicrwydd maddeuant pechodaeth, drwyddo ef y gwn mae Duw yw fy nhad nefo, arno ef rwy'n dibynnu am ras, i ochfygu'r hyn sy'n ddrwg, ac i wneud yr hyn sy'n dda, yn y gymdeithas hon ei eglwys, a gyda holl ddilynwyr, na fy nora i warchod ei anchadeddau ar y ddeud. Ac felly gyfeillion fel y cymerodd Iesu yn os y byddwchwyd ef fara cyffredin a gwyn cyffredin. A'i defnyddio'n arwyddion o wirionedd tragwyddo. Yr o'i wynau'n uchthio'r bara a'r gwyn hwn i'r un pwrpas hyn, ac yn gofyn am iddo gysegru hefyd, unrhyw elfennau sydd gynnoch hithau adra hyn, wrth i ni ddod gyda'n gilydd o'i flaen ef. Ac fel y bu i'r arglwydd ddiolch cyn torri, da ni'n ei hefyd yn gweddio ar diwdad. O ddiwein tad, gwyddon dyfod bob amser yn siarad â ni am hethau ac ymhrofiadau cyffredin bywyd. Bendithian ddathliad a bod ei ddysbryd fod yno. Cynorthwya ni fel y byddwn drwy ffydd, yn derbyn y bendithion ysbrydol ac yn yr lleolir gan yr elfennau hyn. Bod iddyn chlefaru wrth ddim am aberth ein harglwydd, ein cysuro a'i ras, ein gwefreiddio a'i gariad, a'n llenwi a'i bywyd. Ac fel y diolchodd Iesu chawn ni'n ei diolch. O ddiwein tad, diolchwn i ti am y sacrament hwn. Am bawb drwy'r canrifoedd a ddarganfu wrth y bwrdd o leini nad yw'n pachu, lawenydd nad yw'n pylu, faddeuant perchodau, y cariad sy'n deithio honno ti, a phresenoldeb i. Diolchwn i ti am foddion gras, am yr eglwys ein mam yn y ffydd, am dy air sy'n dweud wrthym am dy ffyrdd gyda phobl, ac am drws a gored gweddi, na ddichon neb yn. Diolchwn am Iesu Grist, ein harglwydd bendigedig, am iddo ef na wyddai beth oedd pechod, gymeryd ei wneud yn bechod ein mwyn ni. Am iddo ddod i geisio ac i gadw'r hyn oedd ar gos. Am iddo roi ei einioes yn brydwerth drosodd. Am iddo fod yn ifydd hyd angen, angau ar groes. Am iddo garu ei eiddo'i hun a'i caru hyd yr eithaf. Am iddo fyw, am iddo farw, am iddo atgyfodi, am ei fod gyda ni i ddiwedd amser a thu hwnt. Am ei fod gyda ni yma heddiw
Rown ni ti diolch a chlod. Felly y gyfeillion, dwi am cyfeirio chi rwan at yr efenna sydd o'ch blaen chi. A mi fydda I yn torri'r bara gyntaf. Ac wedyn mi fydda i'n rhannu gyda'r cyfeillion y tu blaen yma ac yn yr un cyfnod os byddwch chi yn barod I gymeryd o'r bara a'i bwyta fel ydych chi'n gael o. Ond wedyn mi wnawn ni ymdrech I sicrhau bod ni'n cyd yfed y gwir gyda'n gilydd. Rhaid Iesu yn os a bod y chwydef a gymerodd. Wedi iddo ddiolch fe torodd a dweud hwn yw fy nhorf sydd ar eich mwyn chi. Gwnewch hyn i'r côr yna. Mi fydd iddo felly cymerwn gan ei gloddfori heddiw a phob amser am ei ras a'i faddeuant. Bwytewch. Un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Y ddeud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy nwan. Gwnewch hyn bod o'r ydwch. Eich cof amdana. Oed unau felly ag ei fronau hynna. Yn unedig fel teulu Christ yn Nghymru heddiw. Deimlo fel bod y gwyn llifo bod I gariad o hyn. Yn llifo yno math hwn. Ech ogoniant I wenu. Gybwch pawb. O hwn. Gyfelwch ymatebion o'ch blaen. O'n Duw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, sy'n gael hawdd. O'n Duw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, sy'n gael hawdd. O'n Duw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, dyro I ni dan ffyn. Felly, boed i'ch goleini chitha lewyrchu gerbon eraill. Mwyn iddynt weld eich weithredoedd da chi a gogoneddu eich tad ar hwn sydd yn y nefoedd. Gyfeillion, diolchwn.
Wedi clywed yn y neges heno am y pwysigrwydd o fod yn Christ. A boed i ninnau drwy ras ar hyd yn oes. Hwyshau yn gallu fod yn Christ. Nes ydaw ninnau fel y rhaid a ni di goffau yna. I mewn i'w eglwys fendigedig. Ti draw eich sef. Dewch i ninnau madel gyda diolch ac mewn tanefedd hynny. Cyn i ni fynd, gadewch i ni ganu emyn mawr o'i sagwas. Wedi efelychu gan Lwias Pantycelyn ei hun. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dymder danau oes. Bydd hyn rwy fynd i brisio'r byd a'r holl o gynnydd sydd yn ddwy byd. Rhaid mynd ymlaen. Diolch yn fawr.